到去什么那我个今年门今年阿里嘛呢，我个就去陪你嘛我了嘛。你说你要母你得下单的嘛，那个项目啊。आज से खखवा न्युन्युंगा mi yu liso dush be pute liso zi kwa jo आज से खखवा bi besun dush usun jama mi le bi bete nuwa kset la sun dush uama kwa bi jama mi yiwa liama ni hwati hwama mamite jama gflango ngao yu liso zi the liso times kwa jo ho mo sunye do yu sunye jama mi le bi bema mi pu ni hwa de hwa yiwa liwa ngao de li du shi yu sunye jama mi yiwa li adu man ni ni tun sunye ko chu ha man se shi ni da pu tao mi pama zo kha kwa dia ma chu mo vu tsu yu de te yo ngwa mo pe le pe kwa che de li yi ja wa ma ngawa ngawa mutili yija balama pfuna ni amya mangasi gulinga mi titsu kwa yu masusu mangoluta su yuye tiasu vude dili tipe dili yija wa liamana ni kwa shedongo bi kwa fume kwa tiama liso zi huomo so milo adajeli belo ngawa yu dushite yu sunye dili jama mi yiwa liani akini kwa shedonga wa dushite yu amatuti mamana ni nubiu jigo jodo tishe nganye nubiu to yu amakwa yibu dili thuse jula dobiu nganye liso ngote yibu zazi dobiu liso zuse de yibu mianye tisli dobiu amya shenobiu ngami jigo jwa notili chuama kwa bi setama kwa bi nibe sode ngami tili yijawa lyama tili jwani akani kwa shedo damango gulinye liso zide no segnisha da ni www.lisotimes.com kwa dujisunye doshi uwa dalo ngne timar matsini beti jui jadmana ni nuwa jana kokwa Google Play Store badoti mama kwa Jason Liso Times app tenga mi chiche jana kwa chiche phone kokwa yuta sunye ti nyuli ti nye buflama dushite uwa dalanga ngne timar matsu kona ni mogwa gnina na janga mami gna na ja dushi gnina na jido sebio nganye mogwa seuli jwanga timar matsu gukwa ADS ngne advertisement ads Raduma mi nijanye wazali janga alikasibetani yuliso zinani lisobu mias napo mene Pula nama lisongo shawa tsode shafama bi vumula nama nilusov foshe suni hij amya gsun set diama zedimer matse USA kwa timana ni yili iluchacha ichi tdama do bephuzo dima ngawa grine yache so doshide usunya jama mi jilebi vugnishanga ngawnya tili jama mi iwaliama ni hwati hwama mi chama gduna ne tekwa chedi ngaswa lanama kwa ngami yutimia sematsi jawa nama biu yajisa ke setele ngune ajisude hokwa